noodil anda aktsenti või siis teha ta mahedaks, et tal ei oleks aktsenti. Et saad nagu rõhutada seda just nimelt konkreetselt seda nooti. Ja see tekib automaalselt iga selle, kus on see, et tekib tolle selline asi. Ja siis siin te näete ka, ja üldiselt midi mõtleb, midi parameetri on mõtlemine on see, et 0-127 igal pool, ükskõik mida te näete. Et tema loogika on see, et 0-127 volüüm, täielik vaikus 0-127 lagi, näiteks või panoraam. Et kas heli tuleb keskelt, siis on 64, 128.2, 64, eks siis sul on 0, on vasakus kanalis ja sa hakkad tulema, kui oled 64, oled täpselt keskel ja siis 127 oled täiesti paremal. Ja kõik need vahepeal siis. Et midi loogika 0-127 ja siis kokku nagu 128 ühikut, kui 0-st lugeda. Ja see käib, noh, peaaegu, et kõik asjad, kõik see loogika on niimoodi jaotus. Kui me siin vaatame ka, see velocity, te näete siin, et see, et kui ma hakkan siit seda muutma näiteks, siis siin all, see kõige alumine riba, te näete täpselt hetkel on mul praegu velocity 71. Noh, nüüd on 30. Et see on nüüd see koht, kus te saate nagu neid noote rõhutada. Nii. Kuule, aga teeme save ja jätkame järgmine kord. Siis on meil... Kas teoorias te peaksite ju pääsema, kas te nendele oma selle serveri kettele kodust ka ligi pääsete või? Või ei pääse? Ei. Ma olen ka, kuigi tegelikult, ma olen mõelnud, et teoorias võiks see olla nii, aga ma olen ka aru saanud. Ma tean seda, et kui ma esimene aasta tulin, siis mul tegelikult oli see võimalus, õpetajana küll vähemalt. Aga me ei olnud siin majas siis, või olime see ajutises seal. Et siis ma sain küll ligi. Ma mäletan, et ma sain isegi ükskord ühe õpetaja, kes peab esu, et see oli see, et ainuke asjad, et siis see mingisugune, seda saab sedasi, et midagi sa pidid jätma vist kuidagi arvuti. Mingi teema seal oli ühesõnaga, ma sain nagu selles mõttes, saingi sugeda, et ma võin selle arvuti täiesti shutdown, et üks sõna arvuti peab olema sees. Eks siis põhimõtteliselt, kui nüüd see arvuti jääb nagu sisse, te peate küll välja logima, et kui see reaalselt see arvuti võtta, mis on teiega, et te peaksite saama tegelikult asjale ligi. Aga noh, tavaselt ongi see, et mis siin juhtub on see, et kui siin mingi arvutid jäävad lahti, siis Vello kuskil, ta käib alati oma arvutist üle, ta saab nagu nii-öelda võrgus arvutid sulgeda kõik. Et ma arvan, et see ongi teema, et ma ei eelda seda, et see... Aga noh, minu arust võiks olla, tegelikult me võiksime jõuda nagu sellele tasemele, et sa saad tegelikult oma, mis kõik, kus sa ju istud, et mina kui õpetana ka, et oleks see mulle vahva, et ma mis iganes ma siin teen, ma olen kojuliselt, lähen oma serverisse ja töötan seal. Ja teil sama moodi õpilastel, et oled mingi suure töö ära teinud, lihtsalt kõpus läheb kojule, et teed edasi. Ja siis teed seal, tuled siia, et teed edasi. Aga selles mõttes, et teil on... Kas teil on olemas muidu see Abletoni, olete ta leidnud, ma saan tegelikult seda teile... Korraliku üle, sest neid on nagu Windowsile väga neid... Okei, no siis ma lahendan seda. Mäkil on nagu palju, aga... Jah, selge, aga ma lahendan selle ära. Et siis... Aga te taate, võitan, et kas kui te teate, et... Kui te viitsite sellega samas, kui te teate, et teil viitsite kodustega tegelema, siis te võite kaasa võtta, siis ma võin iga kell juurde panna, kui juri see asi kaasa võtta ja nagu mõelda selle üle, mis te siin. Et niimoodi me vaikselt õppime noodid ka selgeks. Ma arvan, seda pidi. Nägemist. Nemad sinu tunnis ei käi või? Ei käi, jah. Nemad selles mõttes, et meil on nädalanud siiga. Ma selle koha pealt. Mitmes klass? Nad on ka, need on, minu teada, nad on need kolm olid reaalsed, need on AK-ad. AK-ad ja mis? G1. Jah. Et mulle üldse AK-aid käes ei ole. Just, et ma vaatasin, et... Siia muuses ongi, siin on ainult, mul on sellest, siin on... Siit on ainult võibolla kolm või neli vist olid, kes olid, kellega ma kokku puutun üle, kuus on kõik mujad, kellega ma kokku puutun.
aktiiv . no tavaliselt see umbes kuidagi nii on kujunenud ka . et eelmine aasta oli mul ka , et minu arust mul olid enamus olid , kes kellega ma muusikatunnis kokku puutunud olid just nimelt need , kes ma olidki eelmine aasta . mis ongi nagu selles mõttes lahe . loomulikult . jah , et siis on nagu , et muidu mul ei olegi AK-tega üldse mingit kokkupuudet jah , kui siin just . ja siin on mul tegelikult 6 tükki on A-kassis tegelikult .